stress. Kamowa ni kakhala, na iwe wangusa na munthu wako kufuma uko, kamowa kaka, kamowa nagula. Agula na nusu. Umira uyu. Umira. So iwe kuti ngwakumira, iwe mcheŵa na iwe unokumira ni cha? Unagula mulongwani tu. Ningugula mwana, ni mwana, ni mwana. Agula na nusu. Sangalephere kugula. Ine nakwenda. Mutodaka mumatengera zinthu zokuti achewa ndoumira, achewa mwakuti mwakuti. Achewa mwagula tu mowa. Ya, ine. Saka amene achewa mumapeza inu awa, ndo kuzipa. Kale ya. Siyana siyana. Kaonepo dende. Mary, zatipekepo dende. Kusakeka makola yayi. Msiyeni. Msiyeni. Ndo ndena ndena. Ine ŵachewa mwakayikirapo ŵaŵenda unkhu. Msiyeni. Kuna yakana kuti achewa amene waziwa, ndi mwina ndakuzipa. Kwa chani kwa Mzipa lona kumcheŵa. Adala da achani abiti. Sangapange zimene. Mazuwa live. Sinanga wabwerera momwemo. Zabwera kudza uko ni zimene mabwana. Dende yapo mnyumba. So, nakuleka foni apa, kwani kuiwona foni cha. Foni? Nakwana foni apa, nakukhala apa na mwana. Ya, itsaona foni ngati. Ndisukundowa kuti ujumbajumba twato. Apa pajumba munthu waliyonse, foni nakuileka apa, sono apa foni yani. Ungataka kuna apa, ungatwala ndi mwachanyo, mudete netu. Ai. Mwatola kundimwe panyana. Iwe kumbakira chomene. Mwina ali wa mesa kuchira kuona. Iwe tosiwa ukapita kwake. Ai, ai, ai. Mchewa ndi watenga zinthu, watenga zinthu. Iwe kumbakira chomene mchewa wako. Kundizonda iwe. Kundizonda vipi? Khala apa tonse apa. Uzonda kumwana mwana mwa pamoza. Ulo kuti aya wakula mowa panya. Kunisana mnyako wanu wanibera foni pawala nakuleka foni. Wamba kuna madrama ya kuti vichipera nawo apa. Foni yaluta, Samsung, Samsung yaluta pawalo. Nakuileka pawalo nakukhala pasi apa kuti nzapekeko dende muno. Naluta kakuwalo foni palije pano. Anyapa, mkwanise kulira ya kana ka. Panguŵa njani na njani pawalo? Pali madoda yaŵiri, yatatu. Ukuchita vinthu ngakuti uyu jumba wamuonesekani tauni apa mkatemura kuchenjera, simaona? Please, please, nivwire nipange muli. Nikupasenge kwaka pa kuti akandimuteta mani, nikupasenge kwaka ndi uluke pawalo pala. Uluke pawalo pala, wamuzungulika ngati ena ona, kuzungulika, kuzungulika, ukupanga mankhwala kukuwaza, uyu watola foni yako, wachite vi? Wasangikeni. Kweni pala wabva, foni yasangika, kayeneni kwena ungachite vi? Uzakanipasi, pala undanipasi kayeneni, ini nizakuyisoŵesera. Nakutaka uli minyani. Naonga, naonga, apo. Man, bila foni ya Samsung, 2300. 2300, akumpoka kakula na lumizi, na mziku minyani. Waona kabotola aka. Kabotola aka sokaona. Wamutora kabotola aka. Waona amba ili namnavikira apa ndi. Wamuvika nthena nthena. Ili waona iyi, wamvanga ngakuti kuchita vi, ukuduka nayo. Watola foni yako yamba wamuyisanga. Kweni pava, foni yasangika na TV. Nizeso zakupase kwa choko. Pala mundanipasi. Mbwe isowerengetu. Na yoya na yoya. Munkhwala tukola nthena chatu ukolenge kuthenthe. Pakukola nthena kuti unisokonezere vizimba na mnyama. Munkhwala wanu imwize nawo, ndi unamwene kugomezga, waduka maboda yose ayikuti uzakafike pano. Oh, mbwe nthena apa. Nthena, nthena mwalira apa nthena. Nigomezga, ine ni Doctor Nyacharusa. Okay. Kutekeseka na ine nakula nago. Okay, pene pala pangwa foni pala ndipo mwati nkhawa. Pene wamvika ku botolo ili pala pene pala pangwa foni pala. Aka wamuzunguliranga pene pala pangwa foni pala. Uku kuchita vichi ati? Ukuvina. Foni yambo yamchita vi? Yamsangika. Pala kuyoonera foni yangu pala ukuteta vikwezi vyako vakubira ivyo ni vyako. Ya, nthena kuleka pene. Munkhwala wanu mwize nawo. Okay. Kakakhalisa pamalo pala. Ya, inapulika, leka kweni chibire foni. Kaeni, eni mwize nako. Oh. Amene atenga foni yanga, zuwa ili sililowa, amwalira. Lamawa sazaliwona. Uyo watola foni yane, mauno wakufa pano, wakufa. Uyo watora foni yane, kuwakulekeya ipano. Fya! Zuŵa waliwonenge. Ona foni yane isangike. Balaleka kusangika. Wafwenge. Akupanga mankhwala pano. Ndiye watora foni pano. Wagonenge cha. Amamara mwamanya chomene adada ŵako. Family yako wose mbasing'anga. Anda. Ninatu. Vichi? Iwe nakuphaliranga vichi? Nakuphaliranga vichi? Ya, reka ndikuwira pasi mwangu tengo twachemba nkhungu. Wamkane iwe. Watora foni yane, foni yane. Chiwawa nawe. Oh. Tamuphalirani. Mucheŵa, mucheŵa ngomeza kucha. Ah, koma si. Ah, inu mukana vicheŵa nkhungu. Ah, foseki nesu basi pano cha. Ah, bwenu tani. Wona soko nupangisa manya kwazizanga. Pano ndingamakhala ndikuyenda nawo anthu oti wakuboyo, wakuboyo. Pepani nda. Usamapanga zimenezo. Pepani. Pepani nda, pepesani kwa mayi. Sinifuna kufa ine. Ayi, ayi, ayipeza. Mesa iwo ati wapanga mankhwala aja. Ndiye kuti ayipeza foni ija, koma sangaziwe kuti tayitenga ndifeyo. Apo sinimwalira ya. Ayi, palibe pamene ndi izi popo. One. Pano ndi popo. Apo ndalakwisa nda, pepani. Yo. Ndalakwisa. Koma si usapangenso zimenezo nawuso. Kodi ndikumaudalira pano 3 years kumayenda kumwe. Koma zimene umapanga apa izi. Honest. Namwe imwe musakuti na vinthu. Sorry, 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 sorry. Napanga mankhwala yala namo uniphalira kuti ngakavine, ngepo mankhwala, na wazga wazga, chilichonse chili pa. Na iwo yera chilichonse napanga. Asi ine nthawi mankhwala yala namweneko, kuyagomezga. Nde foni yira, wamkuyisanga. Kweni please namna nguyowoyera foni yira para yasangika. Kaheniheni. Nipeni, nakhumba kukangana naye. Ngaleka ngati foni yathusa chakuti ningaleka kupereka kaheniheni. Mukwena kunipa kaheniheni, kuchitira kuti ni mnyinu, chalana mnyinu ni business, mankhwala yakufuma kutali. Ah, no problem. Tiyeni, tiyeni. Tiyeni, tiyeni. Foni yane yasangika. Ah, thank you, thank you. Nikupasenge ndalama yose. Tolani foni. Tolani katundu wanu wose. Thank you. Tiyeni, thank you, mkanipasenge kunyumba na katundu wanu. Yasangika foni yane. Vanthu vili pano vinkhungu imwe. Tiyeni, uko na mumule kwelela vinhu. Ndonga chomene. Tiyeni, ndonga. Ya, Vanessa, ine naonga chomene. Foni yane yasangika. Kaheniheni kala ni aka. So mbwenu waka nthena, kusanga foni ya 2000 chakuti mbwenu waka ingiza kaheniheni. Kwa ine namwene pantu kaheniheni ikuwanga 5 tu. 5? So apa nkuti balance yemkwena mwezi nayo, mpaka ka 2 days. Katundu wani, katundu wani, katundu wani. So nawo tipange so nthena ya. Nthena nthe mukasukuluzga, kamwasunga na sono. Oh. Yeah. Naonga chomene kweni please balance ka? Yeah, balance. Foni yane yasangika. Balance, balance izenga. Naonga, naonga. Balance. Nati? Kweni kumanya sitima nkhwala tuna kungowe master chisanjira apa ne. So veve utesa sinthe ŵapanga ne ŵana ukaya ndi ŵate ŵalengezepo sukumba tesi ŵalamba tesi ŵala. Kweni apa nthe bizina iwaka apa nthe ya manje mbo yachikwanira. Inyaki kulingika katunyaki. Ya imwe anthu.